gyntaf, Cati. Hi guys, croeso nôl I Label Deg. Cofiwch I hoffi'r fideo yma, I danysgrifio ac I wasgu'r gloch notification fel bod chi'n cael eich hysbysu bod tro mae fideo newydd yn mynd lan. Falle bod chi wedi sylwi bod dim un seddwag dy fi heddi, ond bod gyda fi ddwy seddwag, achos yn ymuno gyda fi heddi mae... Ow! Cati! Yeah. A Sion! Iawn! Dyma Cati fy ffrind gore, oh. A dyma Sion fy nghariad gore. A beth ydy fi'n mynd heddi yw, fi wedi creu cwestiynau I chi. Cool. I weld... So, fi wedi sgwennu 15 cwestiwn I chi. O, oh, mae'n lot. A chi yn mynd I gael ateb nhw, ond gais fe angen chi gael buzzers. So, meddyliwch am sŵn neu air I ddod mewn. Ha! Ha! Mae'n rhywun gwyth I. Mae'n rhywun. Ydy'n rhywun I ddechrau? Ond, mae'na dwist. Na. Os bod chi yn cael ateb yn anghywir, neu... neu rhi araf, chi yn mynd I gael splat yn y gwyneb. Dun dun dun! Dwi'n mynd I fod yn edrych yn yma. OK, dim siarad mwy, boys. Fi'n cadw, nawr ni glasio ymlaen ar fideo. Ond, cyn I fi fwrw ymlaen gyda'r cwestiynau, ni moyn I chi I adael sylwad yn y blwch sylwadau. Pwy chi'n meddwl sy'n ei ennill? Cati neu Sion? Ble gael Cati? Cwestiwn rhif dau. Beth yw mae'n traed Cati? Cati? Yes, pedwar! Cati! Nino, Nino, Nino! Nino, Nino, Nino! Nino, Faint o loedran Cati yn cael ei chuso'n gyntaf? Wii! OK, Cati. 16. Na. 14. Ie! Yes! Barod? Ynddo. Ynddo. Sawl gwaith nes i fy mhrawf gyrru? Fi o fan! OK, dwi'n Iawn. Dwi'n gwybod hyn, achos oedd e'n coleg yn wyglu, so nes di bethu'r tro cyntaf, ond nes di basio'r ailwys, so nes di wneud y brawf gyda'r dwywys. Cywir! Cwestiwn I ddim. Pa fus o'n I fod cael fy nghymru? Pydref. Cywir. Gais I yn I'n gwybod yna. Cwestiwn rhif chwech. Faint o loedran Cadi yn cael ei ffilio ti? Bip! Nethon ni actually trafod hwn do. Deuddeg. Deuddeg o'n i. Deuddeg. So, stopiad I Sion. Be sa'ch di ddi? Unedeg. O, pa fwy'n i ddi? Deuddeg o'n i, ni wedi cael yn henbrwydd, ia. A mae hwnna'n adeg? Mae'n dal ifanc. Ynddi, mae hwnna'n ifanc. Carod? Ynddo. Un da tri, mam dal bry! O, oh, nice! Nice. Oh. OK, cwestiwn rhif saith. Go on. Pa eitem alle Cadi ddim byw hebddo? Mi! Sorry, it was a quap for ti. Ia! Gysgyro! So, fy mi! So, fi ddim yn Sion. Sion? Docs Martins? Wrong! Martins? Oh, Cati, taw. Nas te'r colur, wrong. Ond, come on, beth ydw I yn caru? Alla ni, fi'n cael y bob nos. Hoti boti. Come in! Woohoo! Hoti boti? Na,
gair cwyro, bottle dwy'r poen. Bottle dwy'r poen. Bottle dwy'r poen, roeddwn i'n dweud, o mae Cati yn neud geiriau fy ni. Geiriau ydy'r Cati. Sisna geiriau, geiriau. Hoti, boti. Geis i mo iawn. Don't smash it! Pe bai Cati yn gorfod gwylio ffilm? Genre ffilm? Scorpio. Okay. Beth oedd swydd gyntaf, Cadi? Quack, quack, quack. Dwi yma mae siw. Dwi yma mae fi. Mewn salon trin gwaith. Na, ci! Caffi! Ie, caffi! Wap, ha, ha, ha! Dyna di splat. Splat! Mewn caffi yn Aberystwyth ar y prom. Wey! Woo! Dwi'n meddwl dwi'n ennill. Un ar ddeg. Beth yw caffi? Oedd y plentyn fach yn ddim. Mae'n eich di. Da iawn. Beth yw habit gweithaf Cadi? OK, Sion. Cnoi gwynedd. Ie. Beth yw'n fwy i ddweud? Swy i ddweud cnau brewi. Prif deuddag. Cwon. Beth oedd hoff bwnc fi'n yr ysgol? Cwon! Cadi. Drama. Ie, cywir. Ie, hawdd. Oedd Cate yn agor fyna? Oes. Na, guys. Mae hwnna'n afiach. Mae'n dweud dri chwestiwn i fynd. Thri chwestiwn. Thri ffasiwn. Pa mae Cadi yn canu karaoke? Pa gair mae'n dewis? Proud Mary. Cywir. Oh, sy'n nhw'n flicio wach chdi yna. Oh, no! Harod? Ynddo. Ynddo. Pa habit sy'n troi ar Cadi? Poeri ar y llawr. Na. Dwi'n mwyn i'n gweitha fi. Mae hwnna'n troi ar neud o. Pa habit sy'n troi ar Cadi? Pobl yn bwyta'n ei chael. Cywir. Wuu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 u
mae'n iawn. Iawn. Chi dal gweld, mae'n iawn. Beth yw hoff ddiod Cadi? Diet Coke. Diet Coke! Diet Coke! Diet Coke! Diet Coke! Wel, dyna chdi ddate! A wneud ni mynd rwy'n e? Sblad yn y gwaelen! Tan fideo nesaf, diolch i chi gyd am wylio, cofiwch chi dan ysgrifio i hoffi'r fideo ac i wasgu'r blwch notification er mwyn bod chi dan chysbysebu bob tro mae fideo newydd yn mynd lan. Ie! Ond tan fideo nesaf, ta-ra! Oh! Yuri. Oh my gosh. Dwi actually really anxious. Hoffi. Na. No, fi pa, pwy aras yw hwnna? Fynnu'r camera. O, na, fod fi'n fynd i trwy, fi'n rhan i cegwyn.